fia tuia o tau ia Iova. Wala awa tuia I lona suafa. Ia o tau whailo atu I nuu ana mea na whai. Ia pepese o tau ia te ia. Ia o tau whai pesenga ia te ia. Taratala atu ia o tau. Ia o na vavenga malava. Se I e a fio e se mai lo uno foali a ese iane io vinga se io ufala e io e ma fa Sani lava ya wa lava le se uku fa malo se te to no ina mo e ya e ai le la langi man na bela le yo fe lava se no ona man na lue ye tu atu lava yo tafare long pu ya ri lo fina ngalo le fioma pa ia le atu wa lava se me ai fa le ngana e fa malo sia pe lo wala malue malo fa tu mautu ya Yesu KERISO te tonu la ne temi ya ai ya mataina tatou ko kalami ya se tu ina tu le sunga ko e uso nei mato ru ni tae ya o ma we se mai kalesia ai ia le tu no ai ona mo ne amano ya mate tu fata se foi nei temi ma fa so ma va tu fa so e ala ya pio ia le tu ia le tu nei tae ia tu na tu ne no ya wala wes tatu talo amata ni tae oi loia tatu talo lo matou tama o le langi haleluya e pa io lo suafa io mai lo malo ia fa io lo finangalo le la langi pe lo fa ia langi o ai pa ia o io o le tua si esse lavo o lavo fio e uma tama o nei tae fo
mātou te mamoli atu o le taulanga o le loto whaafitai I lau fio. Ona o lau tausinga o lau puipuinga ma lau leo leonga I le mātou ola. Sa mātou momoe ma malolo I le pouliuli ma le pouisau o tōna I atu. Le nei ua e whawhangu I mātou I le nei tae a fō o mātou wala whai mai. Hallelujah. Wai o mātou mata le malama mata ngō fio le nei aso I le oso a e o le lalo mātou atua. Lo mātou mana waina fo I lea o le ea manino. Hallelujah. Ma lo mātou ola o lo e foai o lo e tulu I pea I o mātou tangata I le aso ma le aso. Hallelujah. Ona mātou manatua lea o lau o fio mo lo wanga le lei. Hallelujah. Ona mātou manatua lea o oe o lo mātou atua. O lo o soifua. O lo o soifua pea o lau o fio. E iloa I mea o mātou aia I le tino le nei lo mātou atua. Ma le mātou o fio mea o e tāpenaina ma e saunia mo I mātou. Mo le nei fo I aso fou lo mātou. Hallelujah. Ia fo ia tu lale vi inga ma le wha manu ma mea uma I lau fio. Hallelujah. Awa oe e ono mea matatau iai le vi inga ma mea uma. Ta maa le nei tae a fou ia ua masauni ma te fola la upu. Ua masauni ma te whasoaina la fionga lo mātou atua. Ua masauni ma te fola atu le upu o lo malo ma le tala le lei. I lau fio lo mātou atua le nei a so fou. Ta maa ai mate le tautala I se upu I le nei tae au lo mātou atua. E mua lava o la maa wala au matatalo I lau fio I lau soa soani. Anganga pa ia fio maia. Au noa ma oe le nei tala inga le nei tae au lo mātou atua. O se ngā luenga e whaia fua. A fio mai oe nganga pa ia e te petalai le tae au le nei. Tau lava ina ia whao ngā mai I maua'a. O au na o au mea whai ngā luenga lo mātou atua. Ia e whao ngā ina le leo lea na e tu tonu I maua'a. E wha leo atu ai lo whingalo ma lau upu I le tae au le nei ta maa. Ta maa ia luatu ma le mana lau upu I le tae au le nei. Ina ia lave ina se nganga mo lo malo. Ai le ngata I lea ta maa ia wha malo sia poi. Se nganga wala ngona le wha vai lo mātou. Oh, hallelujah. Praise your mighty and your holy name, O Father God. Ta maa le nganga pa ia le lo ia le mana ma le pule uma lo mātou atua. Ia ufi I maua'a I lo nganga pa ia le tae au le nei. Ia ai ali pea oe ta mai mea uma. O le a ma whaia I le aso le nei. Ia ma whaia o le nei ngā luenga. Ina ia tele ma maualunga ai lowi inga ai le o le tangata. A mataina e loua nganga pa ia. Whai wina e loua nganga pa ia. E vi ia ai oe. Wawau lo mātou atua. I lo ngoa Yesu a mātalo mwala au atua I nei. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ya, vi le tu nei tae fo e lo le umana. Atu talo nei tae. E fo na nei au no tau fai fo na mama wa nei tae. E fia fo nei tae e tu ina tu le au fatalo fo tato e KERISO. Hallelujah. Tato atunu ia e mes fo e KERISO. Fai ona la to mo fatasi le nei. Fasoa fo nei tae. E fia nei tae fatalo fatu Samoa. E pe fo ina yo tato matua o tua a matua tato atunu. Ia fatalo fatu le swafa manu malo KERISO. E ngata fo I leo o na tofia le tua. I lo fa penana tau asuina le vai o le ola. I sos fata fai taulanga o tula iai ma langa ina le upo le malo le tua. Ia nei taimi fatalo fatu I lau sunga I le swafa manu malo Yesu KERISO. I fatalo fo I paanga wo mai masani o e mawhai o na lantou tata mai sau wha marosi ia I tato po kalami e fatalo fatu ia te oe I swafa manu malo Yesu KERISO. Ia o whea lava la nei tu e wha nila o langi o e tantanga I mai fo I ma
lo mai de nei po kalame ia fa talo fa tu la po kalame ia to e le sua fo Yesu le nei tai fo ia ia le tu le nei tai fo ia te tonu ia na o lunga na le tatou autu o le tatou nei fo tai au ia tatou maua'a i le faatuatua ia KERISO ia tatou maua'a i le faatuatua ia KERISO ia tatou tusi faitau fo na o lunga na ia se sau le faitau ina ni upu mai le fiong pa ia le tua ia fa pena no mo wis fa so ne yaso haleluya ia vai ka wa ia ia tatou tusi nga o lunga ina lua TIMOTEO ta petol ia ia i loe oe le nei mea ona aso e ngatai e o mai e aso whainata e avea tangata mai a lofa i la tau ia i la tau lawa o e mana o i tupe o e loto vii o e whamau luma o e upuleanga o e le whalomo i mātua o e le whaftai o e a mio leanga o e le loto a inga o e tu mawaenga o e faatuatua e le tau fi manao na o tino o e fasaua o e le alolofa i tangata a mio lelei o e falata o e so ona fai o e ua faafefeteina o e ua tele le manao i mea faafiafia ai le ai se manao i le atua o e ua peisei ua mio tua a o le mana ua i lea mea ua latou te ena ia e alo ese ai lava i tangata faapena ia i foi nisi o e ua atu fale ma ave faatangata o taua fafine valelea ua mafatia i anga sala o e ua taitai ese ina i tu ina nau ese ua ao a o ina e lea unoa a e le au mawhai ona o ina ia i loa le lei o le upumoni whaapei o iani mai a Mary e na te e atu i a Mose e whaapea fo i la tou ia ona te e atu i le upumoni o tangata ua loto leanga o e ua le whaamaoni i la le faatuatua ai le alu alu pea i la tou aua e i loa le le lava lo la tou wa le tangata uma whaapei o i la ua amen ia lo ngata me foi wa apa ia aga tenga a loia ia bo waso temi e tango lava to e paso solo i la faitau ne tatou tusi ana tatou tuna sa mo e lunga na fe mai fa pea ia tatou maua'a i le faatuatua ia KERISO ia tatou maua'a i le faatuatua ia KERISO amen ia tanga ila ia ma te tatano ti nei au tua ia ile maua'a i le faatuatua ia Yesu KERISO e taua tele lo tatou maua'a i le faatuatua ia Yesu KERISO wa e mawhai ona taitai serina tatou pe mawhai ona whaawaiwai o tatou wola au nei le pe a whapea wa le maua'a i tatou ia Yesu KERISO wa le aise malosi tatou te tutu ai ma tu mauro tatou faatuatua ia KERISO awa malu e lue ma whaawaiwai e ven mai la le autu o nei aso ia tatou maua'a i le faatuatua ia KERISO ia ese pe esa ue so gire autu wari pasta ia i ele tua pasta after go mole noa ia ma se foi nei ava no maualunga ua amen tau mai fo i e fola i ia le pole tua amen e modi fa maori ia lau sangoanga a ia se ia e kalesia ia tate ngalu ai o te tonu lava ia ia ole ano moni ale ole ngaluenga le tua ole ngaluenga tato te tau soa fakasi ia le atola awa tato yailo ia tato le manatu hoi le whapea o makoulea
ia ngale mongi rola i o mele tatou faia ia o la fiongpa ia le tua aongi fai aku le maka i kalinga aua faku kalinga i le isu aua fai atu le isu le mutu po le vai le lima po le e o tatou uma o pato le tine o KERISO so maua lai ka kou le mele ka o le fealo fani o ngai loa lea le raurangi pe o upo Yesu o ka kou o nga so mona ia whaktaira ni tai au pasta e li whai hoisi whaasoa mana lei wala au maua nunga e fia lau ho i sau e tutu watu tau au ia wale tau soaina o le kāpanga le tua ia i ele tua ni tai au pou ona ole upu lea o e sau noa ia i le faatuatua ia KERISO o te a foi le faso tu lava la au ia i le tusi le Paulo i lona tali i whale nganga o TIMOTEO amen ole ango ako le tusi lona rua lea le apostolo Paulo le tusi mai e tutonu o le whalpui pui tusi mai la ole tusi lea o TIMOTEO ele ia vese e kalesia na ave sa o ele tali i whale nganga o foi lea o Paulo amen stala pateta ai a papea o ke kusia ko i lo kali ila lo ku fea ia ina avele ia avsao ia pe lo winga nga le tusi le apostolo Paulo lenga kusi mai ko mo fa ku lo na tali fale nga o TIMOTEO o le kaimi lea o le wai loa e le apostolo o le oki e o le winga ranga pasta foi le o te tana noa tu e fapea i le winga o le tusi ia male au tu le wa ka fa au tu ina ile ta mata u le ta au le ala o tusi atu le apostolo i nona tali e fa malosi ia fa malosi ma ia tu mau wa ale ei mea nga ele ma fainga ka ofi foi le TIMOTEO no na faatuatua amen ia ale ngata ile o le fa makala ko e Paulo holele pe o se vision le mele ngai lo e tangata o le tua o le la sa ungi a lo oki amen ai foi la ile tusi le ka fai sa kauso fai kauso vai e o ke o maringi e o kalo i maka lewo ka kango au mai le kala voi le ia kaika wai foringa mai fonga e ke le ale fa inga voi le o tatou KERISIano pe o mana tua lewo o kusi mai ka malo ala voi lo e Paulo o le aoki ele ko kering iaso ai fasiotia lo ia tangata o le o le langona hoi le o le langona lofa puna ai tonu o tatou loto pa ai le tusi le apostolo hoi le o tusi atu lona tali o pele le loto o le koiinga ia tangata le o TIMOTEO o TIMOTEO nga maua faatoa maua le malanga longa lua a Paulo malanga fa missionar na maua la e Paulo i le ai le ka o lusa o inga lenga ka ai mua ia apostolo ka kai ma el malanga mua o ko ai le fua lenga maua mai le malanga mua le na fa nau mai e le kasi ngai ko tala ni le tangata le o TIMOTEO na maua le malanga longa lua ko fo ia ko apostolo malanga longa lua le ngulen ka ai ai ma maua mai ia kusa pe ole fruit le o le talainga mua o le wa ku le mu le maua i lo tangata le o TIMOTEO ka ko wa ai la i le kusi o le fa makala le apostolo i longa kali ia mea hoi e kupu yaso e ngata mau ai wa mau kire ko ai o le mo o tangata le le nga ngole tua apast anga ke go ko ai le wo fa makala kala umai le apostolo me pe lus fulu e meli lus fulu le me fai foi
fai tau lau kusu pa ia ma o stangata ko le ke ko anga ka le fia pa ia le tu o le ko po me o ko va ai ma o ke le vai mai ala puskolo o le winga la ro kala ko ngala o sa ngalo sunga pe ma riele o fa ngolo ko me denga ka u pe se fa dinga ko ngare le puskolo ma le merenga fai loa kuiloa kari me ona so ngata ya eu o me so feita le pe le mamao kilo le glory hallelujah me eu o me so feita le go wiga ngai loa le ia po no me le la kupua loa po loa so ia ngai me se eu ka ka vingi po loa ma fuka ke le fo ia ngore tu go le fa mangaku fai loa le ngang po ia le tu ia po lo me po le ola le voila ko e passe po lo me ia no ka pa le nga e me no wingo o le wingo o le kala ngo po lo no ka ko ia ko makala ia so ia e ka nga makala ia so ia mai e ringi so fai ngo fie ia so ia nga mai aso ngata ia ba ile ni kala ngo ko ele foi ofiaso e TIMOTEO luas fulu lei mea ia ka ele apostolo i tonu i ia o mea ngā lewa kuku ke mi ia ngā tuka makau kia apas kusala o mea ia foi lea o le kusi lea lewa whamatala atu ele apostolo i lona atali ina ia maua'a lona faatuatua ia ka ofi longa fa'akua au le fa'amulua o le malue iyo awangi wa moksadi iyo awangi mangmalo mai me ia mai se o ngā ruenga le kua le nenga lue whapenga ho ia ka kou pasta o se whamangaku ho le mo tatou i me ia e luas furu le nga ka vai kaua le tono foi puia iwa e au ngā kele ia le foi puia iwa me ia le o tusia tu ele apostolo i longa kari i wale inga ia awea i me ia i aso e ia kupuange aro saungi iyo ia kupuange o mukua malama ki mokeo ma whatever ngalongo koe longa mawhare iyo amang kuala ole apostolo le la le saungi au wow ole makua ma ngai o ni kusi ko le ya kia uia sa ole pasta o la kala la o sa mo ole sia o ma ngai a foi la le me ole va o paulo lo nga kari fa le amen mai foi la kai mingi amen e wa fe ngofia nga mai la karo fa fe au i lo nga kari fa le amen eu ko kiki roi kau lava nga lava le communication ia le i o la ua mare longo me ka mai le kari vai o le mea le fai vai o le mea le lao e fai o le mea le fai o le mea le manga kua le mea le pea kilo la lea o ngane me e pau amen moni fa maoni basta haleluya ia le ia te le lo na taua mo tatou le foi ngā ruenga ia pe foi o le na io pe foi le na sa no atu basta i le vale i tonu o le ngā ruenga le tu ia le lei le fesota inga ia i le mea foi le o le ava o le feava tai o le lida ma le tangata le kuva ia le piko aku le lida pe o se ata whapena le ma te tamu whai hoi le vali atu i le vaenga tusi ia foi le a vaingi iai le isi lea le tau mai tonu i whai mai o tangata foi o le mana ua latu te ela te maia se kasi ia mai se si me se kasi pe mua pe kokua lai foi pula fa mai o le fa pe ka o mo i fas foi tau dia le foi foi fa ke pe fa fa mai
O le vaenga o le whai whare wape. O e ua tele le manao I mea whaafia fia. Ai le aise manao I le atua. Tō te losa moa I a taimine mo tato I. Ko a kele o tangata e. Ua manga ngao I mea whaafia fia. Ai le manga ngao I le atua. So o se la pata inga la mo kako uma. Ai mai se fo I alo ma whanau. A whai o mai moa, mai mamata mata, mai se tala wou I li whaasua ina o le upo le atua I tae au ni. Ia toe wa ai fo lawa o I awe. O le ale mea nei te fia fia I ei o le tino nei. Ma le o langa nei. O e fia fia I tu ina nau o le tino. O e fia fia I mea o le o langa nei. Ai misi a koa so fia fia I mea. Ia kasi lea pasta o le ua whaso atu I mea ia. Ai maa ngai hoi ale o ko mai hoi e lau sunga. Ken mea wālanga I luas fulu lei mea lei tonu ki. Au ka lela I whai pure me o e man o silu mana o I me whawhiwhia. Ai leise mana o I le atua. Au lila o mea nge o me whawhiwhia. Kakara ngope I le wārea. O me o whaoa le kaimi o tangata mai le atua. Ko le ai eisonga kaimi mo le atua. Ko le ise whiwhia le kuasia. Ua kele o le kaimi waharu I mea whawhiwhia. Ia pio nge kaimi o mo meo ka longa. Ua halu ele kele o kaimi o kangaka. Ele se mele anga wai maro se kore ki koan. Ia I lua fuila kawa vai ele mea. O e kauanga mo mua le atua ia upokalame. E se taimi o le atua. Ia pio bengi o kaalonga ese I o wapenanga I o me ka whawhao ai o anu le kaimia me su ele me whawhiawhia I le lo e ke maua hori whiawhia I le atu o le po me o whiawhia I ei o manga ngao I ei au o le manga ngao I le atua o mangai e lo aenga le pasta le o e ta oi me hui o talonga vai I le kimingi e le ngate o inena au a vea le aso sa aso I e tātou te whamaluina tātou tapua I le atua ua isi mātua se I tulou ua hoi lele o le eo le loku a e o ave lato whanau tālonga o whamomua meanga ai whalonga lua le akua ia a kupulo las whalawilave pe ma ia whukamangkua lo le I o le atua e mai loa le kaalo ko mangkua lo le tu le fa lo ngalua le fa mua I le sa o le aso e tapua I le tu fa mua lo la me le o le o kaalonga ma o ave ka mai ki kaalo ai fa lo ngalua le tu pe o kasi le winga io pe o kasi nga la ngale o ta o le mo ta longa ia e moni ma fa ma o le o sea o onga mo ka ko ia tātou mana nao I le tua mua o kako manga o ele I mei whawhiwhia pe o kālonga pe o mea whapenga o ai a mai ko tio kene lea o nga ngai mei kama lea Iyo ngai wisi au Amen ranga ka alo lea tangata Iyo e mawhai po le are ka alonga whai kau ia lalangi so le Iyo ai roi pa urasa ele ka alonga whamomua le tua whamomua ka kare tua o lai manga o I le tua e mua longa manga o I le tua ai longa lua longa manga o I mea whawhiwhi o le mea le whaswhaitau le I mea e luas fulu maa whaitau anu ua whiawhia I mea whawhiwhia whamua mea whawhiwhia ai whalonga lua le tua usau manga o mua I mea nga ai manga o longa lua I le atua pe o le winga nga pas ai ma ko foi la o foi le sala mo le ko su fiku e ko fa e mi e fi la mo I le atua ia ona faia le atua me manga o lo amen ia ai fa mo wa le atua lo nga ma ia lu foi vai ko le atua e faia I me manga o lo ki fo I me e ko le ai manga o lo ia o mo sa o fa mo ia fia mo mua I le atua ia so e
Awa ale fifia le tu ele fo I mai ele tu le no ngau iru no. Ale fifia fa mo le tu ele ka kai a pikia o blacks po. Pe o se ata fa penale ka vali tu ni. Ni ma fa so le dai au I mei luz full wapa. Era le sifa punga di pastare ia fa pule korwa. Me o ele loto a ina. Ia. Así que no era isso. Se me o ele loto a ina. Se de sao so no pore tua. E moni ma fa mau. Ai ngi foi vai kau ka po ia. Ia. Ko fa ngalo ia inga. Yo maris foi lá meu. Wo pio wo mai do wo ka ko ni kai mi foi le pio nga o ia mara fa nga. A o so ku fa finga no inga wo dia ya ko ai do wo mo pinga ke ko mo misir ke fai ko wa ia ka ka mo nga inga ya. Wo ri ko kai ko mangaku po wa mai do so mo ko finge po a. Ai ka kiki do vela I fa nga mo fa nga mo o e wo le loto ai. So ia moni ma fa maoni lau saunoanga. Ele mele o le loto ainga. Ele ma fai ka ko manu malo inga ia miso ka ko ai. Pe ka ku le o yo tato ai. Ia mai mana tu ka ko sa boa. Ia mare tu mare anga fa sa boa. Mai se o ka ko fai fa la vela. Langa ele si ke visiano e fai lo fa la vela o longa inga alo. O ingala e atangia ko ka o lota inga. Me se tangata la to te le Italia Yesu. Fai lo makala ya. So fa me. Yo ore se foi lá me o no ficara ri basta. Fa pela e ko me se la ka ko ni woro lo ni la lo ke ya. Maka ko fi li ba. Ai ke de do ko ai. O pa fai nga kala I do ai nga sui mai de medica ya. O ngore vai mai. So mo ko ele ko ya ngo ko ya la ko ri o fai ai Yesu mo ai Yesu o nga ya lo ya la ya. Ai kam foi ko ku ka fi ya. Bangi de ku ka fi ko kilo foi ka de va de fai mai. O e vole loto ai. Ka ka wa nga ma ko ai ka ngo ku lo ai ma. Ma o so mo ku fa fi ku fa kasi. Na lu e fa kasi. O mo vo se ai nga ma lo si o se ai nga fa fan pe va pe ke e fa pe la fa ya la o pikola. Ki de amo lo ai nga ki de amo yo uso. Prefiro por aí ma fa ki o le pasta o le melia e atangia tu I lota ainga. Ia Yesu le o ka maua. Amen. Pa feo na tangia tu Yesu. E kaunga kangia ku Yesu lo ka ola. E lo ka alu le ko le e me shangi me fa la bla. Ia o ta kumalo sia e lango le anga o le tule ma le anga ma tatou sa mo. Fai fa la bla me fa pena e ta wono te ye. Awangi I o ka alo ai lo ta ai. Ia o talo uso o ngai e atangia ma o nga foi e tate alu e ko la commission le fa fenga ave fa iloa ku I low attitude fa iloa ku I lawa miu ma ku manga iloa ile e tangata va peso le sa o la ile tua I ko inga se le anga ya so ila Model loto ainga. O ame ainga fai. Yaiku. Fai. Support me ainga fai. Leanga o totonu o le ainga. Ia a maka kuai lau famisionga. Se ia upo Yesu. E a maka mai fea. I Eusalema. E o Eusalema o loka ainga. A maka mai lai kumu o loka ainga. O ka lua kuai la I e kua. I Samaria. E iskanga ka ia se I. Arua ku ese maka ko ia o kele o isi ke siano e o ku le ainga arua maka I kua
Tua makamisa Maria fai pasau ila I Yerusalem. Wa maka sa Maria kia I Yerusalem. O le Yerusalem ke siano. O lo mai. O lo fa o mauso o ku fa finge ia o ala ko fa o ia I tonu o lo tainga maka ko ia la ka fa misionga. Ia ka mang maro inga. Ia lo kai. Mga manguia le. Tai pe o mele o sa mo I pasta o le loto ai. Ka ua ke. Io. Le loto ai nga la le ke siano makako. Ko I pe lo ka ko me I fa. O foi la u tala o inga foi lo ko ma fa. Foi la ia mea ma ko ai. Ia mako ai ngala kili aunties mo uncles foi la me foi le ko ma ko fanga mo ia mo ko fafi ia la ngona ia basta fai se me o que como fai ia que le se me o que fai o que o lo ma fo ia que le sa me fai ia que lea se me o que fai ngai o uso mo ko fa fini o la lu ngalo kala ki pe so afecção ko pe kere ia me fa penga lo ma fa fai o fa ke ia elua o nga o ke makua ia la ki uma I se vai fai lang I me fa penga I o mo ma ko ia uso mo ko fa fini o le la mona ngai mai ke ia o fai ia ke le se me o ke fai mai o uso mo ku fa finge mo ai se la nga o ke makua lua o le mere o ie ia ka o ku I uso mo ku fa finge Yesu le we Yesu ma le winga le o langa le o mai le tua ko ia ke amen ia o fa le ku Yesu le o maua'a ia la ko em fai fo langa ka kong ho ina lo ka inga ia kai e alua ia ke lea wala sa ngia le tu ia mo ka lo ke fa no ku ia wa fa ora inga les ia lo ka miki kanga pe o se wa o nga le o lo to ai io maka ko ku mo le o la inga ia fa kilo ho ila fa nga va kori ia sa o mai kai lu se la o ka pe ka se la a ke le fa la o ma ku ia kai lua ia kai loa ia pa o ila se la ia kai loa ka ki foi nga o ka ika ia mo ka fai ngu ale ka ke le fai foi ia foi la ma le lo fa ri ko ku nga I wela me na isi era foi be de di ma fo fai uma me I le lo fa ele o se me foi le fa pe o le fa la vela me mai era so fu ai ka ula sa le e kai lua ma singa ia mo kupu ni me fa pe ngai tonu ai ia o le ile la ngona ma le manatu fa pe ngai aka ko io ka ko ai le anga mua le ai ia pe se au le to e paso atu ko le pasta ia tonu ko ngai si le ko se mo mau o lo ila sunga ro au le o fe tu la mo mau ni ta ya ia le pasta I do finga no ma le ma ia le io le na mo ka o me diso punga le va pe I o ile wa le mo le loto o ile loto ai nga ai ve me o ile le ta o fi mana ortino wow me o ile ta o fi I mana ortino ia wa ki le ira me manga o ki ko ya sa on be le me o mga working me ai mga o lengi mga ka alo o la so si la fie ku le we ta o le ta fi ki mana o tino o le a ko mo ane bele mini ele fas fa ta aleluia ke o le kan go mai be o le sala okay ku nga working okay yo wai kele ya ki ki do belo le o e wale ta o fi mana o tino pe la belo ku nga o belo lu ga o
e fu ngale yang sala ai mo re po ku nga wo kingo ha ne nai ku nga nga ese e nga ye te mi yo la ma me re ku sa mo fi nga lo de tua ayo ye wo man ku la ore ku su ka tia le la mo mo ye mo me nga o ai ga o ye ka tia lima ka tia lima moni ma ka maoni pasta la u sa no nga pe o le ala nga le mo ngo si de tu ile ni o le ale ku nga o tino la ku o ale le mini le fas fai tau le a wa ma fai ho ia nga ka ku nga o mo me ho le o le ai kenta ai ke ya o ke le no sa mo nga silfia pe o se mea hoi lele, o se mea o tatau pe o se mea le kakau le mea le hoi lele lo ai me le rolo mai a la songofua e kau la sa and then continue a kuilesia songofua i lesia sa o ai mawhai o na whai ngai le soifuanga marikingo o kaka i lona soifua hoi le le tino i tu hoi lele ia malolo ina o le tino ia ai o le ala ma fai tau atua i le mau lea te o i le point komu i le tusi le koronito le i manga mere i me i lusfulu ma fai tau atu basta ia ku suonga ia ku suonga o te fai atu ia te o tou ia o tou sa vari la le nganga ona le fai le o tou o le tuna nau o le tino awa o le tino o tuna nau le te atu i le nganga ua tuina nau foi lea nganga e te atu i le tino ua fete nai foi ia mea o le mea lea tau te le fai ai mea tau te loto i ai a fai e taitaina o tou o lea nganga ua le lofo o tou i le tu la fono ia o le ngā o kui ngangau o lea la e whalau mai lalo, ta o lea whai pasuru i lea pasta. O lea la e lau mai ia kuina lau, whamole mole. Tino foi ngā ruenga le tino, o mea whapene, o le muli lua, o le whaitaanga, o le ami o le anga, o le mata itu, o le ifo i tupua, o le whaitonga fiti whaatau la itu, o le whaitangai, o le whemisai, o le losi wale, o le lotoa, o le fina wale, o fe vai inga, o masenga, o le matawa, o le fasioti tangata, o le onanga, o le poula, ma mea whapena, o te moa i ta uatu ia te outou. Pei ona o atu ana mua, o e whaia mea whapena, e le whai le malo le atua mo lato tofi. Amen. Ia se va aila ia. Se va aila ia i mea pe ona ma fai tau atua. O mea la ia o mana o la ia o le tino. Ma ona tu ina nau. O kui ngangau ia o le kingo. Oka pe luas furu e. A le fai ngala. O le ngala ngau le mea rea. E sa woni ko lele mo kako kimsiano kako uma ave o e mai mo mai fa fonga mai de tala inga ho ile ai de tai au wa ai ho ile le fai o le fai u ile le mai fa mai a o ila to o e fai a me fa pena e le fai le malo le tua mo la to tofi ia o se la batainga mo tato uma kerisian ia fai keke i mea uma a fai fo i o skarpa kai a fai fo i o fai a se mea ia pe na ma fai tau atu se mea e se kasi o longa winga e misi a o a uma de malo le pe o sia ulea pasta o sia ulea vai i pe me ia ta fai tau ai me le o le mana o le tino ia po sa po isa u paso pa le ma ia le kele o ngima me so va vai la i ngi vai nga i
I le disi den ka la wangi. O le makoi kere. Ua pe o vai inga o taua o masenga o poula. Ai fai ua i le fai mai o e fai me fa pena. E le fai le malo le atua mo la tutofi. Hallelujah. O lea ia ma fai o ka o finga ka ko. Mai le manguia le whakari mai. Amen. O le koe ngā o langa lea a o nai kanga. E mau ki ngō a le o fai mai le upo le atua. E le fai le malo le atua mo la tutofi. Amen. O le o se sa o sa mo o se la puka inga ko la mo ka ko le bo mo wa ni ka pu ni aso a pe vo na fa fo nga sa mo mo wa me le ko ke fa so ni me le ye de fa pe ko ke o le lo fa ia ka ku kilo ko ai o me ye me fa nga wa o ia mai ta to le o aku le mangio le tu Amen. Amen. Nga ka ko fa longo ai maro le tu ai va pe o le to ke o lai me ele mo Le mas ka ko le ska ko le me o le ala me kom foi o le me kom foi fai mo te mini ava pe vi le o lai o le fai me ai e kai mini o koma fa fio yesu le o la salamo ele ia sisi la sana e va ko pa wa le la sana ka ko ke fai ai o langa ni o le ka ko fo ia ku le tu mane nga salamo ka ko i fo lalo ma ka ko fa mo lalo mo le tu mo me ka ele va pe fi mama se se ke me so o la foi fa fo mo mai le tu ai la o le pu le tu me mama le pu sao mo le pu mo ne le o le ka ki ngo me ka ya me ai ka ma e se fa pe fo la fa fo mi sa mo o se uso se to fini o la fo ile ko nga ele o fai mele por a tua mo ka ko uma le yesu mo ka ko uma me ia la fo i lo ke mi me ia amen anu ese lo ma ku nga ni yo ki ase ele mau e ka ko mau mi o le tua amen le malo le fai vai le malo bo sa unia mo ka nga ko le tua ai fai unha misi ka o e pa pe ola ka o le ola i me ia ele mo manga origino tu ina nau wai ka o ma fa le ngai le kingo manga kuala e ka o le kingo ia le man le tu me la ngai o le fo ia fio mai le nganga o le tu ko komu ia ka ko o le me ngai ka ngo ka ko fa pa ia ina le kingo fa alo le kingo ai au le api singa le kingo i me ia sa le o le me ai ia mania ka ko kilo la ia au ni o le kingo ka ka ta au ke le ro kingo o ke fi fo le me le isi o ngai fa ka au kingo le o pa yo ko ma u ia nga la le belo ro fa ma lo si fa ke o kingo fa ka o fiero kingo e le va pe ke o la ngore kingo na le fio ele ma le ia lo le tu ko ko ia ka ko ele ma ka ngala ro kingo e kam ke o pe o lula po mo ro ka fa ma yo ro kingo asia sabat vale exercise yo kipi le ai o yo ka ko le tu le ase fa ma mi nga yo ro ai ku ska ka sa ma lo si ai so ka ko le ri a beni hallelujah ai ka ua ke la kingo ka la foi mai de tala tu pa ia o te leo i loa o tu tino le man mo ko nito ro ta u po to balona mata u po ono ngai ka ka lai a paulo le punga pe o sang ofisini tu te le i loa e o tu tino o le maru na o le nga pa ia ma ai yo nga mau pa ngai fa manga ko mai ko ke le i loa e pa ia o uma fa tau ka ko le kau re fa mai kau ke le ko pule la ya ka ko le nga uma fa tau ka ko fa kau e yesu i lo ko amen le ala o uma purify us i le ko pa ia o ko ko le ala wa fi o mai lo la nga pa ia mo foi ko mo fo la le nga pa ia tu tonu o tato o ka ko lo le o le wa ye le malo e ko mo ka ko malo fa le nga io
Le malo fa le nganga le tu ko. Kau ke roa lai le longi. Amen. E le fa pe alanga ole o me ia le fa mai le kingo. Le kingo ngai kau ke ola. Fa pe ala le tau ke ola I mea ia. I le kingo ngai. Amen. Ole makua I ese al malo ngai ki soifua. Amen. Au kai ela I pasta. Si bila I me. Ole mea sa oa. E ala mang malo mai mea ia le kingo. Langa si se le vera ko e kingo. Amen. E ka kauan ku sa o kingo ia le atua. Nanga ole maru leo le atua. A ku ula le kingo le atua. Ole mere mo le kingo e ola pa ia le kingo. E ola mama e ola fa pa ia ka. Amen. Papa pe e ku inga ko ile tu pe la ro ba le su loa. E pe tu te lilo e o tu tino le o tu ina tu tino le tau langa ola pe iwan mari e le tu le no ve a sa o le me ko le ki maola le ki mo au ngai le tu o le ama ko am fai o fke ngai ke e ko le ki mo me ia ai a fa pe e le o manga o fo le ki mo le ko ia e mang maro inga na e me ia ki mo or kau unga na le fai mai ka ta kuspa e fai mo la tu filma lo le le bela ka u ke le aver ki ngoi le o le ia le si fai tau le si ka ko ki lo le kartia le fa mai e fe ke nga le na ta fai tau ia o fai po su fitu basta lenga ia il kartia lima awa o le tino ua tu ina nau le te atu I le nganga ua tu ina nau fo le nganga e te atu I le tino ua fete nai fo ia mea o le mea lea tau te le fai ai mea tau te loto I ai ai a fai e taitaina o tou e le nganga ua le no nofo o tou le tula ono waila ia le feke nga ia me I lo ka ko wola ka ko uma le anga fa o so inga I ka ko yeso uma KERISO e le ai se ka nga ka piko silinga after I sa kangi pe o tanga ta fa o la inga o le we talia Yesu e be mari ma fa o la I lo so fu o e ala ka le after I sa kangi kaule alu sa kangi le waenga lai lawe lo sa kangi o angkama orang fa ngau ora la rola mo vai io lau ai sau kanga ke already there in the site sa kangi ale sa wala sa kangi kuli ya oi ma o mai ka ko ai vai foi la ye o le aka o le tino o le aka o kula fomo ya o le fa mai feke nga ia le kingo malenganga ye yaso maso o le kaua le yaso kaua fa le nganga ke ala mai fa le kaua mo o le kaua ai kai mi uma aso o kaua le kingo ke e ku me le kingo o le sila me mangi I le me mo le la fe me fa me kala ku spo o ke ngi ya I me o le bele ko ke le fa ya I me ko ke ro ko amen amen o ai la le tanga pasta le kau kala e fas fa kau le o longo winga o le kau kala I le tangata o Italia Yesu amen ka kau kalia le ka o Italia Yesu le fa tau ia le fas fa kau nga le ka sa mo so le mea la e ta ua fo ila mo ta to uma e ka kau nga o kau nga ka ko ofu kau fo le nganga Yesu amen e fesola e ono ya ngai fa makala mai hola ka o ye Peo le ua ko so ko ka maka ku I le wa nga ye ta ua mo ta ko KERISO peo le feso e ono ba ngai fa makala mai ira ia ofu kau ia le o mo ia ole ono ole foi pula sul tolu sufa male
Wa mau bas. Ia. Ia tawa fatasi ai O le mea lea. O le mea lea ia o tou tango ai o futau ato toa mai le atua. Ina ia o tou mawhaia ona te te atu pe a o i le aso wale. Pe a uma ono o tou whaia o ia mea. Tau te tūtū mau ai lawa. O le nei ia tūtū mau ia o tou o fusi o tou sunga titi i le whamaoni kasi. Ia o ofu hoi o tou i le whata o le ami o tonu o lua. Ma ia wha a sewa ina o tou wae i le o le tala le lei tolu. Ia wha a popo i nā mea uma o na tango atu i le tali pupuni o le faatuatua 5. Tau te mawhai ai o na tinei o u whana mulu malawa alo o le leanga Ma ia o tou awe le pūlo tau o le o la tanga. Ma le pelu o le anganga o le afionga lea a le atua. Ia e fiku. Amen. Aleluia. Amen. Peila o mea ia pasta O le mea lea tāua tele mo tatou uma. Keusiano. O le i ofu tau ia. O apea o mawhai atu. O le taua le tatou te tauina nei le wharekingo. Le i whareanganga le taua le. Pat o le kaua e kau i kaimi uma. Amen. I aso uma o le ao ma le pō. A tatou ofu lai ofu tau ia mai le atua. Ia o ngā mawhai le o ngā kako ke e aku i. I asakangi ma ngā mai lei ma ngā konga whiki. O a lewa mai o le whanga mai iu mū o a ue rawa umanga whakarasingi a kama lea whanga mai. O whanga ngai e mū. Iyo e. E u whana. Iyo e. O kamaranga o e whanga mai o lai mumu. Ai a saula e le isa karika e kari ai. O winga moki ngoai ku a le ku ka paku e ku. A basta. Ia re tua ko iai ki whaasoa matongo whia me ia sori pas o ngor kākaimi. Ia, re. Amene. Ai kanga ila le kilaro whai upunga skurua wha umai kākan ngoa. Ia. Nei taimi o ngor kaimi o tā. Mai o ila tō uma fo o e loto ina ia no nofo mare a mio tua ia KERISO i Yesu. E sawa ina ila tō. Amen. Hallelujah. Praise your mighty. Ka kuswai kawana. Ia. Alfa i posulua mai o ila tō uma fo o e loto ina ia no nofo mare a mio tua. Ia KERISO Yesu. E sawa ina ila tō. Esa bunga ko World Cup fai fulguri le ba ka. Pasta, mana tu foi o le tusi. Amen. O le tusi a Paulo e longa kari. E la me o ka le ka kai uma ka fa so a me lus fulu. Le to no foi i vale na ma foi tau atu. A le mela foi le pe ona e sau noi le mele o le tangata foi le uia Yesu. No fo male a mio tua o tangata we a KERISO Yesu. A le ala fo mai a apostolo Paulo i lona tani. E sawa ina. E foi o ia. O le mea koua ngā pasta o le kau. O mankua awa i le tala matua o le tusi a Paulo i lona tani. Kusa la o le kusi lea. O lewu wha matala tala umatua i e le koi inga. Mea ia ngai e leo langa o TIMOTEO i le ngā ruenga le tua. A wā lewa o saungi ko inga i ala anu. O le mawhau o le apostolo ia sa aku mea i longa kari. Ia alu i le kunga maua empty. Aua i loa hoi e ki muki. Ia we, aua pasi mai i longa soa kau lea. Aua nge i alu mase mea i le kunga mau. Ia sa aku mai ia mea i longa loko. E winga i le tala inga o le kala le lei a Yesu KERISO. Ia o mai le oki ia. A laua mofo. A hoi le mau i le loko. Taipei o le melea o tau tala. Ia maua'a mea ia i le loko o longa kari whare.
o Timoteo. Pusa o lela pasi fo. Iyo. Basta. Iyo. Ia ua iloa ele koinga ia o lea la o mailonga lea soioki ei a lea la ua i basta o le kusi lea pusa o le kusi muli a lea kusi i le 5 o le aposkolo maliu lo le aposkolo i loma Amen. o lo i e whaasalanga ia o le oki makanga na o i tangata o le atua e tatou faitau le fionga pa ia le atua i upu o le aposkolo mai o ke ho ai lo ola o ke le ngau i ai se ia whaai u lo whaiwanga wala a winga i au e le atua e vai ia ua o malia o ke oki i Jerusalem onga o le ingoa i Jesu Kiriso ea o e ngai ke mai mua o e ngau wapena e ke oki ngā ruenga a le atua basta sa o le o le aposkolo Paulo manga kua o le kaimi mua manga kua le kaimi mua nga kau ai ei Paulo i maa e kanga kau ai le nguu o kakare o Timoteo le nguu le kau o lusa o le si mea nga wa ai e manga kua o le malanga longa rua Paulo nga pikia e kakale o Timoteo nga wa ai vo ila Timoteo il malanga le longa rua nga pick up mai e aposkolo mai longa nga wa ai o kongi fal pui o Filipi nga wa ai o puri e ka i Tesalonia o mai Perea o mai Atenai nga wa ai e makao o Timoteo i le sawa inga o kakale o Paulo lea la ua wha mangaku hapo e Paulo i lo ngakari e sawa inga oe e ki ngā ngarwa iyo ia e loa Ranga le wha makala ia i lalo le tala wha mai o mei ia ngau o ia kia iyo le ia i lalo se waenga o le tā tusi whaitau ia ona o le tā taimi ar manga ia i o le tūlanga le ua o se whaataita inga fwoi mo kako kako ki pasia le mele o kako whaia ia i o tau walo ma kako whanga awangi o kako fwoi le ki liwa i ngai a kako whanga mai ia wa ai voi la kako whanga o kako whaia ia peo le muna na pasta hoi le la o koe fusosongi ar ke le ia le mele o sa mua me o ngor kakai amen o ke o fwau se au o ngai ka fiofi ia e re pasia mea iyo e vire o ngā muka ko kako ia kulunga ma ai da lo sio ka di fare pasia mea o kalkala ia mea o ngā tue ngā rea tua pasia ua e kono taimi te te anu wai a e kono ka ika kaime umai kai ka rea ia masisi e whawawalan ko o le e umaguro kaime e kua kuri ngā rua ngā resi umanga ia kua kuri resi umanga ia a le pasia lan mea ma le whamakam kalari ngā rua wow kia lan ngā rua ngā ia ngai e kere kula i mai o se au onga ia ma ngai ko ia onga sa mo tatou nei aso ava pevo e ku mai kai ia se mea mana tua ka ngai la loangi amen pasi ai mea pe ava pe aungi o ka ko nga ko ngai ma ko nga nga rea tua amen ia halu pe le tara le le o le malo rea tua ka ko pasi ku des ngai pasi ku des e ma ngai le pasi o meria lai la varkaimi na isi walu ala ya wa mai sime di pasia eu ai va pas fa makarkala va ben fa karkala la me wa ringa de pasia e foi lan ma foi pe cuidi ya e penga foi isi era va de pasia pi ui ga foi e no so e pasia e le lo ko fa Paulo e le lo ko fa Paulo ya le va in ka ponia amen ya basta pe ko isi me ko fa mo ai di fa marca ka ia power meu to e fia vai tau mai foi o pule pe o wingon mele o ta ato fa so yo de o le fa makara kala foi le apostolo i lo natan i le kusi le ele mele nga sa wa i ngai le ala ka wa la mar ula le sa wa i Timoteo le la lo i
I foi posutas ia. Ya. Ia mai suru lua ta fi fai tau ia na fai tu sina. Ya. O sauanga ma meti. Tinga o meia na o mai a te au i Antioka mai o nio malusa. O sauanga fa pena na tinga ina ia. A ole ali ina ia lawe ai mai a te au i name uma. O ila tau uma foi o e loto ina nofo mara mio tua ia KERISO Yesu e sawa ina ila tau. Ia, o alai kau kala paulo ia, o lewa share tu ilonga kari. E mga kua le maranga mua, e rei mention ia paulo. O TIMOTEO, o le whako ari ali TIMOTEO i malanga wha missionga le longa lua. Le ka pick up i paulo. Ia, e matua o whoringa mai o se tala vauhuru ia. Ia tangata lea, ia sawe saunoanga pasta. Foi le pasi kai me ole ola male malosi lo pasi i karavou. Ia o le lopo le alma tu o paulo i le kai la wo i lo le ia la apostol por koinga or kanga ka le ka uma pasi ai. Ia ai le io mai le oti male vala au. Ia ma fa manga kua. E sawainga oi. Sawainga oi ona ole tala le ale tua. Ia Pakai ya kako, ya kako ngofo mafafau. Ili tala inga ingai wai keme wa kako ya. Ili kau wai ya kako ika ngakape ya kako tala ini ya uma tukulanga wa kako ya. Atau no foi leu e fa fonga foi se tasio au na le tua. Ele ufa mana wai na le tua ana ngaluenga. Ya ia le tua ni toa tala ni. Ua wala au lea tua au la e whapenga au ma whaia o longo whina. Leo wala au mea lea tua alua. Le wala au lenga wala au ei lea tua i lea wari. Ia sa mo malau pasau sanga tulo. Ia au paulonga sala ese lona au watu lau whafonga sa mo nei. Ko ai lei ese senga ole oti o le apostolo o nu ese. Ia makako. Wa kelea le se pe wela ole kusi le wa la paka ia ko ia le tama ni lona tali ile anga inga le iluma ole ngadwa le tua le wa already ya ko inga ia la wat la mo ia pe si au le to e fa malo se ku pasta ile kama ka ku le ta au ia le tua le ta upu matango fifo ne yaso Samoa ia o te tonu ia naua no fale lo finangalo le tai au ia se fa soa e ala ya fiompa ia le tua ia tauia ia tai tu oi no mo oe le yaso Samoa le upo le tua mantua mai ia tatou maua'a i le faatuatua ia KERISO amen ia le wa fa fonga i mai fa ngulu wa mo mia lo maua'a ia Yesu KERISO ke lo fia ia fiompa ia le tua fia fai kau le upo le tua fia sa ili e ke maua'a ia ai se pe mi uma o ngai ke le upo le tua amen ma ko wat ka ole salamu apas e ma fau fo o ia han tula fono ile awa to marpo amen ma fau ia ira ga amen le sima ngai o ne nga ro mau fau le upo ma ai ro mau fau amen e ke ma fau ai ma ua i pere atu e ke mi ka mi lo so fu ma le ia ia le fasone aso ma tua ia tatou maua'a i le faatuatua ia KERISO Yesu ia o se fasoa lea mo e sa mo nei aso ia manuia lo walo atu i tute magaluega fai o nei aso manatua le upu o le atua nei aso ua fai mai ia tatou maua'a i le faatuatua ia KERISO tatou tano amen ia ia lava oe lo matutua le nei aso Hallelujah. Tele lo lelei, whaftai lo whamaon. Praise your holy name. Whaftai nganga pa ia, ia lo sosoani mai, mai whamataltala mai awa fionga ia i mato. Whafongo, whaalongolongo fo ilo wato no ia tua le nei aso. I rau upo le ola, o le upo i eile manuia,
o le upo tai tonu ai mātou le atua. Mātou whape atu le nei tai au whaafitai tere tamā. Whaafitai anganga pa ia mo le upo le nei aso. Whaamarusia ai lo atu no mai mātou uma. Ia mātou tū mau le whaatotua ia KERISO Iesu. Mātou talo le atua tu ina atu lo anganga pa ia le nei aso. Tai tōrua ina sa moe le nei aso. Ia ilo wanga le lei. Lau whaamanuia ngai lo atonu o le nei aso. Whaamanuia fo i mātou uma o mātou maua le whiau o le nei aso. Ia whapena mo mori atu e lo lava mana. Ia whapena manuia ai lo nuu o lo kalesia. Mātou talo tamā. Ia o le hafo isi upu tautala ia o ona nei le nei tai au le tusa maua. Ia whaamafo i whaamangaro i maua. I le toto Iesu KERISO. Whaamanuia mai le nei aso mo muri lau o fio. Whaamanuia fo i le nei TV. Ia ma le nei fo i ala leo. Ia i pere whaamamana lau o fio. Ia e mori atu ai le whiau o le tara le dei o lo mātua. Tele so i inga i le nei aso o mātua tua. Ono le suafa manu malo o le mātua i whaola o Iesu KERISO. O tatalo mana au tua. Amen, amen. Glory, hallelujah. Entale mai o mafatiana. Saulo ai Yesu. Saulo ai Yesu. Maua'a le filemu. Tangi mapeo elana. Yeah.